Asini rohama dihamu dohot dame, sian debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horas, shalom, hurian itu hata na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus, hata ni debata nagabe turpuk jamita, epistel di minggu Judika, minggu tanggal 10 Maret 2024, Dienet Mesian buku Yohanes bidu 12 ayat 20 sahatu ayat 30 songonom madidok disi alaya dong madi bahala gorik dongan yakana nakoki laho martangiang di ari rayai. Jadi didapoton nasida masih Filipus nasian Betsaida na di Galilea mangelek-elek ibana nin nama Tuan nami naing do idaun nami Yesus. Dungi Roma si Filipus di Papua maitu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rabdoho si Filipus pabuahon satu Yesus. Gabi didok Yesus mangalusi nasida. Naung dapot matikina asa marsangap anak ni jolmai. Tutusi tutudo na hudokon tuhamu dang nagadda emei molo somadabu tutano jalamate dung pemate asa godang parbuena aguan hosama namarhamaol kon hosana alai nama kasogo kon hosana di portibion ido nama ngaramotisa sahatu hanguluan saleling nilelengna au ma di huton ganup na olo mangolo yau jala ia disiau disima dohot anak somaku pasangapon ni amai do ganup na mangolo yau nabosado rohakun wahing aha madohonokku palua maawa mang sian tikion alai tahe alani ido uban nasahat tikion tuau pasangak maguar miamang dungi Roma suara sian banua gijang madok nunga hu pasangap laos pasangapoku do muse. Jadi dung dibegen atoropi na jongjong disi ni nanasidama ronggur dui akana asing madok adong suru-suruan ni debata nama katai dohot ibana dungi ninna Jesus mamangalusi nasida dada alani ahu ubahen naro suara odeng alani hamudo nuaing majupang tikina asa diuhum portibion si pabalion manwaing raja ni portibion anggo au dung dipatibu au siantanoon taitoku do saluhut nasida tuau pangalaho ni parmatena do dipatuduhon marhite-hite hata odeng ido sahani terbukon hurian itu hata na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus di palubahon Yesus taringo tu hama matena ido naboi idaota sian turpuk jamita di partangyanganon takas boi taihut-ihut pangalaho naboi jupang na patuduhon na ikon dipasikop Yesus ma ulaonna pakokoponna na paluahon jolma manusia sian ikot-ikot ni parhatobanan ala ni dosai di bidu 12 Evangelium Yohaneson mamuka ayat sada sahat ro diturpuk jamita partangyanganon boido idaotai ujuro si Maria mabuan miak na hutus mamiaki patni Yesus gabe partadda doi laos disido marhite-hite namasai di pabua Yesus di lubaho Yesus na ikon hamonakonon nama hamatiani jala marhite-hite na dibongoti Yesus nang huta Jerusalem
Di pataridaho na kanatoropido las nirohana majakon Jesusi marhite na mga pehon mamiako na kaulusna dohot mare-mare majakon Jesus nabongo tu Jerusalemi. Jala diturpuk epistelon dinaro halak gurik naing pajupang dohot Jesus laos disima nang dipatotakon Jesus barita taringo tu hama matena. Ahama nabui idaota sian nama saon. Ahama nabui jupangta. Ahama nabui putih hata. Sian barita nabai naritahon ni panurat buku Johaneson. Buasa rikot macai rikot taringotonna. Macai rikot paboaonna. Macai rikot hati dakononna. Taringot tu pangalaho hama mate ni Jesusi. Na barjolo nanaing patujolon ni barita na pinasaha ni panurat buku Johaneson na tutu si tutudo Jesusi Mesias. Ala mangadopi ragam niaka hamaolodo barita hahihion di Jesusi sartu homaliang marhiti na muncul aka tantangan gerakan-gerakan na mangodolhon parbinotuan pangatusion ni pikiran hamaloon ni jolmai lau mangatusi Kristus namatei. Gabi gudang muncul keragu-raguan ala suhat-suhat ni nasida mangatusi hamamati ni Jesus ima suhat-suhat ni hadirion ni jolma. Suhat-suhat ni pikiran ni jolma. Suhat-suhat ni nabui atusan ni jolma. Ubain natakas nal-nal suan dibaritahon marhiti-hiti turbukon asa unang adong bikir ragu-raguan maka porsiai maka ngoluhon mamiop Kristus naung mate jalahehe Mesias paluahon jolmasian dosa odona barjol molo dilubahon Jesus pe hama matena, dilubahon Jesus parsilangon nanaing masa tu ibana, dilubahon Jesus via dolorosa nanaing bolusonna, sada do nanaing patuduon na disi. Holong niroka ni demata na tungmat sa ibalga. Di bagasan ngulu ni jolmaon. Nagabiradi de bata sikat ni hadusaun na mangikot ngolo ni jolmai asa malua ganup nama kaporsia ibana jala jupang hangoluan naso rasuda ikod do boluson ni Jesus hama mate nai ikod do hama unang kononna hama tiani ikod do talu kononna sorop ni dosai. Ima naparjolo boy idaota sian turbukon. Napaduahon ada keunikan na boy jupang binaritahon ni turbukon dihita. Disigol ni roha ni halak gorik laho pajupang doho Jesus. Amang inang huria na hinahulungan di bagasan Kristus Jesus. Sardo barita taringot tuaka pakobasion na pinatupan ni Jesus. Sardo hangongolu ni si Lazarus na mula mangolu siyan na mate na pinangulu ni Jesus. Jala sardo ng barita niya kahalongangan na pinatupan ni Jesus. Gabetorop ma siya desa nawalu marpungo marroha out buy niyan pajupang doho Jesusi. Ada motivasi ketika mereka mendengar berita tentang mukjizat Yesus, perbuatan dan karya besar Yesus menimbulkan keinginan untuk berjumpa dengan Yesus. Ale tabereng mak. Disigol ni roha ni halagorik narosian inganan na maragam jalan atorop narona yang pajupang doho Jesus dipakai Jesus do partikiani matsai arga dang merespon sigol ni roha ni nasida
alai gariada di palubahodo si taononna. Di patikos pamerengan ni nasida. Di patikos pikiran nasida. Di patikos Jesus haporsiaon ni natoropi na roman dapoto ni bana. Asa unang holan marojahan tuaka ulaon na balga. Marhiti ka halongangan, marhiti ka ulaon na matsay bidang na pinatupan ni Jesus di tonga-tonga ni humaliang nasida. Aidada muzizat halongangan naurikot takas botoon ni nasa na makasih holi pajupang dohok Jesus. Ale puncak ni parsilangonido, puncak ni sitahonon naido, parbue na pinarbuehon ni hamamate naido, natuk hanguluhonon ni halak na masihol pajupang dohok Jesus. Asa pikiran ma dohot roha na manada takas na ikot jupang di bagasan ngoluta asa molohita PHP masihol na ipajupang doko Jesus marhiti-hiti ya katangyangta marhiti-hiti ya kaparpunguata marhiti-hiti ya kaparmingguota ahado motivasi na mangojar rohata marsaor jala pajupang doko Jesusi halongangad do alus niya katangyangmu do manang jupang akan na jinalahammu do, manang dapot akan na niluammu do, molosongoni paloas madipature-ture, paloas madipakulingi, turpuk jamitao kita, asa molo pajupak kita hape dohok Jesus, ikon diojar las niroha, ala ni balgani holong niroha nai, humokop kita pardosa. Omma manaruho kita marulop-ulop. Omma manaruho kita marlas niroha. Omma manaruho kita gop puji-pujian lau pasangapon imana. Mulutung gabi marhalus pihak katangiang. Mulutung jupang pihak natajalahi. Mulutung dapot pihak natalului. Taingot ma dangi nau balga nanaing patuluson ni Jesus di bagasan ngolukta, di bagasan nongolu ni jolma, di bagasan ngolu ni portibion. Alaiha monang makamonakon rate na mangihot hamatian na manoktongido nanaing hamonakonona. Ubana takas nunur jojor di patorang Jesus taringutu hamamasani hamamatenai dipatudus mai songon eme na ikon busuk asam martubur muse tubur niaka eme na baru jala gudang parbuena ido gobaran nanaing patupaun ni Jesus marhite-hite hamamate ni Tuhan Yesus si gabe jupang mangolu rarat maholong ni roka ni debata sartu portibion gabe gudang mana malua hinorkon ni mudarna nadurus dihau pinar silangi laos ido nabui idaota di minggu judika dina di par adopok kita tusada tema nama dok hoddo holong niroha ni Jahoba holong niroha ni Jahoba naum pinamasa ni demata di bagasan ngoluta tarida mai di Jesus Mesias si palua nama kamonakon parsilangoni tau hanguluan dihita alani bongot mahita tu parsaoran nabadia songon halak naung makilala songo kalak naung madai songo kalak naung makanguluhon holong ni Tuhan Yesus Kristus idama Jesus dada holan ala ni halongangan nabi naena idama Tuhan Jesus dada holan ala ni akan napinatupana na balga mangaleo 5.000 halak mangan mangubati manang pamalupo na pakpangdangi situhu ni pakokopon ni Jesus si alai naing malua ma jolmai sian parhatobanan ni dosa hamatian na manoktongi gabi mulak ma
dipasuang marhiti-hiti holong niroka ni debata nabalgai jala tubuh malas niroka manaruhon tuhangoluan nasora sudah i malas nirohata i maulobolopta ima nang parsobauta maka muliatehon Yesus si paluahita. Amin.